Үтүө күнүнэн күндү күөх экраны көрөөччүлэр, араадьыйаны истээччилэр, бүгүн чэппиэр күнүс 2 чаас улата эһиги Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания күөх экраныгар уонна Тэтим Саха радиотыгар быһа эфиргэ Time Out спортивнай биэриини көрө истэ олороҕут. Дьэ бүгүн доҕоттор, ураты биэрии, ол курдук бүгүн биһиги биэриибит, биһиги аатырбыт, бөҕөспүт, көҥүл тустууга Советскай Союз спордун народтар икки ардылааҕы кылаастаах спорт маастара, хапсаҕайга Саха сирин спордун маастара уонна Саха сирин сүүмэрдэмэ хамаандатыттан бастакы бу көҥүл тустууга улахан дьоҥҥо Советскай Союз мэтээлин аҕалбыт уонна Саха Советскай Союз чемпиона буолбут бу Саха сириттэн буоллаҕа дии. Биһиги номоххо киирбит киһибит Саха сирин түөрт төгүллээх чемпиона элбэх бүтүн Союзтааҕы турнирдар кыайыылаахтара Абый улууһун бочуоттаах гражданина бэйэтин кэмигэр Саха сирин сүүмэрдэмэ хамаандатын сүрүн тренерынан, государственнай тренерынан үлэлии-хамсыы сылдьыбыт биһиги убаастыыр киһибит Николай Петрович Неустроев аҕыс сыллаах үбүлүөйүгэр ананар бу биэриибит. Хэп, онон биһиги студиябытыгар бүгүн буруйдаахпыт аатырбыт тустукпут Николай Петрович Неустроев кэлэн олорор. Бу көрөн биһин доҕоттор, бу саха норуоту, саха норуотуттан буолбатах, саха сиригэр дьарыктанан, Саха сирин хамаандатыгар киирэн баран Советскай Союзка кыттан этэргэ бастакы хараҥаччы буолар Советскай Союһу кыайбыт бастаан кини боруонсаны ылар онтон сотору буолан баран аны чемпион буолар доҕоттор онон олох этэргэ дылы суолу аспыт киһибит бу саха сириттэн буоллаҕа дии ото бэҕэт бэккэ билэҕит бу Роман Дмитриев холоро Москваттан буоллун ким Александр Иванов Казахстантан Байбал Пинигин Украинаттан кииристэхтэрэ дии. Онно дьарыктананнар, онтон бу Саха сириттэн бастакынан дьэ чемпион буолбут бу олорор биһигибит. Николай Петрович Неустроев. Уонна кинини эҕэрдэлээн туран манна этэргэ кини үөлээннээхтэрэ, бииргэ үлэлээбит, алтыспыт дьоно эмиэ убаастанар саха тренердэрэ бу уосанан спорт эйгэтигэр үлэлии-хамсыы сылдьар дьоммут. Ол курдук Саха Республикатын үтүөлээх тренердэрэ Иннокентий Семенович Кочкин, Семен Сергеевич Окоемов кэлэн олороллор. Ону сотору кэминэн биһиэхэ Прокопий Семенович Уйбаныап кэлэн кыттыһыаҕа уонна мин аттыбар Саха Республикатын физкультураҕа Саха Республикатын үөрэҕириитин үтүөлээх үлэһитэ Николай Петрович Иванов кэлэн олорор. Дьэ, биэриибитин саҕалыыбыт. Бастакы тылы биһиги Николай Петровичка биэрэбит. Элбэх киһи эйигин көрбөтөхтөрө ырааппыта буолуо. Эдэрдэр баҕар билбэт дьон баара буолуо. Онон дьэ кэпсиэххэ. Абыйга төрөөбүкүн билэбит. Дьэ, бэйэн дьиэ кэргэнин туһунан кэпсээ, бастакы спорка хардыыларгын туһунан, төрүттэргин туһунан онно. Тыһыынча 925 сыллааха Абай оройуонугар төрөөбүтүм. Төрөөбүттэрбиттэн билигин улахан убайым баар уонна аймахтарым бааллар иһин. Ол Дьэ мин маҥнайгы тустуу туһунан сибэтиэбин. Маҥнайгы тренербинэн Илья Васильевич Павлов диэн горнай физруга кэлэн дьарыктаабыта тустууга. Абыйга кэлэн да? Абыйга. Ээ. Ол дьарыктан чотум ийэм бу ээтэргитик курдук аатырдыбыт Советский Союз чемпиона, Россия чемпиона диигит. Кырдьык оннук буолбутум. Бааллар да документар да бааллар. Ол да хас сааскыттан дьарыктан хаҕалаабыккыный? Ээ, туохтан? Чэ, ахсыс тохсус класста Ээ, улаатан бараҥҥын дии. Ээ, ахсыс тохсус класска. Ол иннинэ ханнык спортунан дьарыктаммыккыный? Ол иннинэн чэ улахан убайым хайаардьыт этэ. Иннигинэн хайаардыыр этим, кыллыыр этим, чэ, туох бар, тугу барытын Боробулаабытын. Боробулаабытым. Ээ, интэриэһинэй эбит дии. Ахсыс тохсус диэн улахан оҕо буллаан дии. Онно ол директор Илья Васильевич как раз мин директан туохха осен манна киһи бар диэн республика аҕалбыта. Онно кэлэн мин оҕолорго тустаммын бастаабытым. Тута тута бастаатын, бастыы бырах Ээ, бас тустубар кыайбыты. Даже свидетеллэр бааллар. Ити Константин Леонтьев диэн билэргэ пулу ити финалга тостубуппут. Оны куотсыны кыайан турабын, иннинэн чемпионнаабытым республика оҕолорго. Ол. Онтон дьиэ Илья Васильевич манна Волков Николай Николаевичка туттарбыта. Ол онньугунан манна куоракка үөрэххэ киирэн бараммын үөрэххэ киириэм да маҥнай интэриэһинэй диэн педучилищеҕа киириэхтээх этим. Онно дьэ кэпсэтии быһыытынан быһыылаах ЯПУ училищеҕа киирэрдии киирдим быһыылаах Ол ордук настройкаланан баран дьэ бу Волковка куоракка Николай Николаевичка дьэ эрчиллибитинэн киирэр. Павлов ол Волков дьарыктаабыт ыччата эбит бэйэтэ Горнай. Иннинэн ол Волков оҕонньор миигин дьэ ылан дьэ дьарыктаабыта. Дьарыктаммыт сирбит билигин да баар турар. Ол дьарыктанаммын чэ маннык успехтар араадыбыт. Россия диир була Россия бастаабытым, Союз сиир була Союһу бастаабытым. Заграницаҕа Тбилиси биирдэ үчүгэй тустан куһаанна хоттороммун дьэ балыйдылар быһалаат грузиттар балыйаннар бэһис место буолан хаалбытым онно. Иннигинэн онно тустан Казаховын Дан Гельбердин американец бар этэ. Ону тустубута Казахов. Тустан кыайан Тбилиске турнир чемпиона буолбут. Онтон Москвада бастыыр, Союзка даҕаны Россияда хаста да бастаабыт Казахову. Бэйэтэ сичин Москваҕа олорор. Баалай Казахов диэн. Билин да баар. Ол. Оннук ситуация аһыллыбытым дьэ. Диэхпин баҕарабын. Эн бастакы тренердэрин дьэ утуманна дьарыктаабыт тренердэрин Дмитрий Петрович Коркин буолар, уонна Николай Волков. Волков уонна Илья Васильевич Павлов Горнай өрөөнө. Дьэ эн дьэ улуу тренердэрбитигэр Николай Волковка Коркуҥҥа дьарыктаммыт дьоллооххун. Кинилэр туһунан кэпсээ эрэ. Дьэ хайдах дьарыктыыллар этэй? Хайдах сыһыаннаһаллар этэй? Миһанаварыттан билигин методикатын туспа атын оҕонньоттор вообще урут тустаһыллыбыт оҕонньоттор буолла. Дмитрий Викторович да Николай Волковың да хоҕуру үөрэнэллэр. Иннинэн методиканы даан баһылаабыттар этэ. Тустууга Коркины бары билэҕит, Чурупчины аатырдан аатырбыт чемпионнары иитилээн. Онтон Волков ученига мин буолабын, Волков Николай куоракка олорбута. Ити оҕону төрүөддэр этэ. Методикалара даҕаны, туохтара да, требованиялара да оһуобай үчүгэй этэ. Мин биир үчүгэй кэсиэхпин баҕарабын. Урукку тустуктар холобур биһиги манна эрэ дьарыктаммаппыт бу Дьокуускайга дуу, Өлчировчига дуу, Ориоттарга наар соҕуруу барар этибит. Тбилисигэ, то Москваҕа, то ити куораттарга, то Белоруссия тиийээччибит. Ирдик айаннаамыт биһиги хайаабыт. Эбиллэр Эбиллэр. Иннэ ити Коркин уонна Волков улуу туох Ээ, оччоҕуна оннунар оннук тугу киллэрэллэр. Онно киллэр. Аан да тахса сылдьан утарабын, конечно. Туох баар үчүгэй уолатта туста романнаан это байбаллаан бары соҕуру Күстээхтэри да дьарыктанан уонна кинилэри курах-курахтаһан ыл тухары Ол дьону курахтаһан сборга бииргэ иһиллэн ол эбилибит. Дьэ истин эрэ бу бастакы хараҥаччылар тыллара доҕоттор. Ол ол ата эһиги бу этэргэ Москваны Москваны Минскини Минскини дьарыктананнар күстээхтэри кытта тиниктэһэн дии. Бу бу эбиллэллэр. Сборга иһиллэммит Кыра тренердэрбит Коркин икки Волков уонна Постников көһүгүсен тренер Иллоратина. Онтон ити холобура иһи Союз сборнайыгар хуохардахатына хола хим биир дьарыта дии. Холобура Советский Союз сборнайга киирбэккэ дьаҥҥыт хим биир баран дьарытынара тигит дии. Оны специально манты Якутскайтан диле барааты. Чуров баран Антачен директорнааччы. Ол иһин холобура Советскай Союзка миэстэлэһэргэ тиэрэ ол олук буоллаҕа дии. Бу бу ол учуолка дии. Холобура ханна да миэстэлэспэтэх уолаттара дьэттаһан бу бу дьоннор миэстэлэһиэхтэрин сөп эбит диэн идэ барар Бу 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 Ойун Коркинин Волковын оны билэллэр этэ. Ити мындыр өйдөрө онно оттаҕа дии. Уонна Шадрин диэн Алексей Спиридонович силлиһэр этэ. Постников Каскун Сергеевич ити түөт тренер наан этэ. Тбилисский турниры Москваны. хаһан тахсаллар этэ. Дьэ, эн буллаҕына холобура бастаан боруонса призер буолбутун дии. Ол иннинэ буллаҕына ти Роман Дмитриев сахалартан бастакынан кыйбытын истэ билэһэртаҕа. Билэһэртаҕа. Ол Он товарыстыгыт. Аха товарыстыгыт. Ону истэнгин хайдара эрэх тура ханан буллаа дии. Ону бастакы ханаҕан кэпсээрэ. Бастаанам не ол Роман сборной Союза первый нөөнәлеги. Иннинэн тугу барытын бэлэртир. Итиннэ аатыр тутуктур эти Еригинна эти Чидишвилила тох балабазла артист баралар. Иннинэн ити Роман баш улуу киһи бэйдэлэн өйдөйдөөхтөһө. Баасара да үрдээте тустууга ончо высшем уровне. Көрдүгүт, холобура эппитим курдук тиби үс чулуу уол киһибит олимпиеспыт холобура кинилэр Дмитрий Петрович эрдэ ытан биһэр атын атын тренердерге. Онтон бу Николай Петрович манна хаалан дьарыктанар, хэп дьарыктанар уонна дьэ холобура ити романнаах миэстэлэспиттерин көрөн аны кини бастыыр уонна оттон хаха ириттэн эмиэ тахсыахха сөбүн дакаастаатаҕын дии. Ол чуолкай. Дьэ ол да буолбутун үрдүнэн холобура Советский Союз чемпиона буолан баран холобура тас дойдуга холобура кыттыбатаххын дии. Ити итини кэпсээрэ. Элбэх киһи ити хайыыр этэ. Бу Союһу кыйбыта онно тоҕо бу ханна даҕаны кытыннарбатахтар дии. Итиннэ уже саарымарым хаятаам. Саас булханды баарара бүтэтэ. Итиннэ оҕолору сааһыран сааһым туох буолар буолуо бүтэн эрэ хээт тустубутум союһу кыайбытым анарааҥылар тренердэр даҕаны дьиэкиннээҕ Шахумурадовтааҕ Преображенскайта мэн ылбаттара уже төһө өллүбүтүттэн көрөн сааскыта күн барыта учуттуллар Ол ата Советского Союһу кыайдын даҕаны холобур аан дойдуга кытта барбаккын буллаҕа дии. Иһин бир бэрэбиэркэ боҕун ааһаҕын буллаҕа. Эвзен сбор. Прикидка сбор ден бараҕын. Оччон биирдэ дьэ точно кыайыр буоллаххына дьэ конечно таармаан курдук на высшем уровне. Онон күстээх сүмэрдээһини аһыахынаады буллар. Оһобой. Холобура арай эн эрдэ барбытын буолла бара меджылган атын буолуо этэ булла атын онно Тэннэ. Ол иһин ки билин таайан хиппеп. Онтон сахааччаны, сахааччаны эмиэ биһи таайабыт дии холобура. Бу эрдэ барахтаабатаaba боллар, бу хаста олимпиаданы кыайыы этэ дии дьоннор бааллар. Ди эн Николай Захаров кытта биир кэлиуге. Дьара кэпсээрэ кини хайдах киһи этэй? О, лоппочуй киһи этэ. Коля Захаров, оны Арман Дмитриев, оны мин буолан үһүөн бииргэ хэллэрдэбит. Ine туох да балыгы доһуох хэллэрэтибит биһитин таара Коркин, Волков уонна Постников ити ити соҕонньор наар соҕуруу тиэллэр этэ. Онто ити Арманы араада көрөннөр ылан хаалбыттара биһиги хаҕарчы төннөллөхпүт Дьокуускайга. Онто ити Коля не думай хаҥалар. Отон мин аҕам иһэригэр иһиллэн директоры иһиллэн тахсан хаалабын сылдьан. Маҥнай Союһука тусарбар үһүс буолбутум. Кэнники хэттэн биир сылла бастаабытым. Иннэ туга тиэххин сөбүйүттэ. Союзка роман хаама первый номер этэ туохта осена Уастабылдытынан туохтуй да авторитеттаах мама. Тренердер наһаа күчтэ Сергей Преображенскай, он это кимин это еврей ким это бу ким Барба. Барба Барба. Фома Самойлович. Бу Москва оҕонньоро. Ол да устуоччу тренердерге директоры Роман Михайлович ССК. Онтон биллэр көстөр дьэ бөҕөстөртөн кимнээҕи кытта тустубуккуну, кимнээҕи кыйталаабыккыный дьэрэ? Уопса союзка да уопсайынан. Уопсайынан. Уопсайынан нэһилиэк туохха биһиги хахалар обычно Тбилиске турнирга бэлэмнэһэ Ол бэлэмнэһэрбит туота Москва Москва ЦСКА иннэтиллэр этибит. Иннэтиллэн баран Тбилиси сиэбит, онтон буотунама Тбилиске турнирга кыйдаххына эттилэр тахана бараан дальше. Ол хаама основной дьэ Тбилиси этэ. Онтон дьэ конечно кэлэн баран дьэ хойууска дьэ хойууһуҥ Россияҥ диэти күрэхтэһиилэргэ кыттаҕыт сөп. Онон ити быраабылата биллэр быраабыла. Ото кимнээхтэри кытта киси бынна кэпсээбитин дии. Олор кэпсээ. Ханнык аатырбыт тустуктары кисибитин? Үксүлэрин кытта Американец Дан тустубутум. Ите грузиттар иккини Берешвилини кытта Хахашвили грузиттар иккен тустубутум. Дагестантан Насрулаева уонна Гаджиева тустубутум. Батал Гаджиев. Кимнээх кайталаабыкыный? Нянтен Гаджиева. Ашолеева тустубутум. Ну кайбытын дии. Кайбытым. Манна зона союза тустубуппут. Чебоксарга. Онно хэттон килер тустубут. Ты улах ааттах улах киини кайб. Онно кайбытым. Лаппа кайбытым кайра. Кәнеге миңгире директора элита тавар бар edi. Куттунар булат. Халлар буллар. Халлар эбит. Россия тостан зона союза кайбытым. От хойсту туруктартан төксөлөрүн кытта тостатылабыт. Хаама сүйдэхтэрэ ата апаана казаха баһалаады Москва дьэ апаана киһи осетин бэйэтэ уонна Москва специал киһилэр этэ Осетияттан атылааһалар иннинэн ол киһин ончу Москва первенствена Европата чемпиона кэн аан дойдуга тустан иккис этте буолбута онон ити казахабан барыларыттан кутталлааҕа этэ онон спартакиада народов СССР тустууга барыларын кайталаабыт итиннэ сыллаабыт дьиэстэр барылар Таджикистан ким диэти Гулуев диэн Гулуев Гулуев үчүгэй уол эми ол табартан кайбыта грузин нарэми кайталаабыта Онтон дан аатырбыт дан гей былыгытта ханна тустубуккунуй хайдах тустубуккун? Эне Тбилиси тустубуппут. Хайдах атай? Үчүгэй уһун синньигэ туох кэлэн баран биэрбэк киһи даҕар. Уһун баҕайыта уһун он иҥиир. Тардылаан көрөҕүн инна кэнниэ тахсаатын уһун таарбатан. Онно үчүгэй киһи этэ. Лоппо батталарыт. Ол Олимпийский чемпион, чемпион мира буолбут икките. Ити бэһэс буоларга кисибитин да? Бэһэс буоларга. Аа, бэһэс буоларга кисибит. Аа, үчүгэй дии олох. Туох бар ити ити кэмҥэ аатырбыт бөҕөстөрү кытта барта или тутуһан көрдөҕүн дии. Тутуһан, барыларын көрсүбүтүм курдук. Сөп, доҕоттор. Онтон тустан бүтэн баран анан тренердээбити. Аа, дьэ тренердиир хайдах эбитий? Холобура элбэх дьоннор ханыыллар дии холобура бу аатырбыт тустууктарбыт тоҕо тренердаабаттарый? Тоҕо бу атын үлэҕэ көһөллөрүй диэн. Эн тренер тренер уонна спортсмен уратыларын кэпсээ. Төһө ыарахан эбитий? Холобура спортсмеҥҥа бу туста сылдьан эмискэ бүтэн баран холобура тренердии бараҕын. Төһө туох ыарахаттары көрсүбүккүнүй? Тренерскэй үлэ диэн вообще ыарахан. Ответственность да уонна тустууктары тугар барыта эппиэттиигин. Төһө да кыайдынар кытыттан һин биир эппиэттиигин. Эппиэттии диэн ол аата маннык барыстай буолбатах. Техойска тустан Россияҕа оно Тбилиси киирэргэ заграница барбытыгар һэн биир бэрбиэккэ бартым бараҕын. Онон ити Тбилисигэ турнир биэнэ саамай ыарахан этэ. Туох баар күрэхтэһии Тбилисигэ турнир таһаланар этэ. Хойус ол кэнниттэн буолар. Иннинэн ити Тбилисигэ турнирга туох баар аан дойду тутта барда. Тиги театр барда. Ити берес мамахедеҥэ чист барда. Аччыгый аан дойду чемпионата диэн ааттанар. А, во во, самый хапката. Хотя ыарахан турнир, Тбилисигэ турнир. Онтон холобура эн сүрүн тренеринэн эмиэ үлэлии сылдьыбытын. Аа, Ити хас сыллардаахха төһө өр үлэлээбиккиний? Инне эригин барын тоҕор Арман Михайлович баарларыгар үлэлэтээллибиттэр. Ити дьоннор аны анаталалар антама спорткомитет Россия уонна СССР. Ол ана анамытын кэлэ үлэлиир була хайахханый. Мантан биир таһараары. Билинэннэр холобура убаастыр киһилэрин тураралар булла. Бо бо. Хен биһи таар бити Гоголя баасы тахсыбыта. Мантан хагарытта. Э ити эн сүрүн тренердир таха тагыстаҕа. Мен таар бити. Грозный халлаат түллэр. Грузный. Булан аламмат. Наһаа үчүгэй дии. Олох тыыннаах этэргэ номоххо киирбит аатырбыт киһибитин кэпсэтэ олорор наһаа үчүгэй элбэҕи киһи билэн астынар. Күндү истээччилэр, күндү көрөөччүлэр билигин кылгас тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн кэпсэтиибитин салгыахпыт. Ханна да ыраатыман. Өссө төгүл үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, күндү радионан истээччилэр, дьэ бүгүн биһиги Николай Петрович Неустроев 80 сыллаах үбүлүөйүгэр аналлаах биэрибитин ыыта олоробут. Биһиэхэ биэрибит киштээхэгэр Прокопий Семенович Иванов кыттыста. Дьэ биһиги эмиэ биир опыттаах тренербыт, эмиэ Николай Петрович халтатынан дьарыктана сылдьыбыт киһи буолар, онон кини туһунан кэпсиэҕэ. Халгыы биһиги де Николай Петровичтын кэпсэтэбит. Аны тустан бүтэн баран тута 1973 сыллаахха баара хуоҕа хүрбаҕа саастаах дьаҕан де оччолорго уонна эйигин де сүрүн тренеринэн анаатылар. Государственный тренер де. Ити ити тугун кэпсээрэ ити дуоһунаһын тугун. Онна 16 сыллаахха дылы үллээбиккин. 13 сылы быһа. Хаҥас үллэрсэр. Аха. Оны туохха эппиэттиир этигиний? Это бу Дальний Восток уонна Дальний Востокка Красноярскка диэри бурдук. Сибиири бардын диye. Сибиири ылар. Ити кырайаһаҥҥа эппиэтинэстээх. Көрдүгүт доҕоттор. Государственный тренер диэн ааты иҥэрбиттэр дуоһунаһа ылла ыллаҕа дии. Онно Сибиири Уһук Илини барытын хабан олорбут кырайаһаннаахтары барытын дьэ хайыннарга. Дьэ эн кэмҥэр дьэ биһиги аатырбыт бөҕөспүт аан дойду призера Европа икки төгүллээх чөмпүйүөнэ Василий Гоголев дьэ бу хаха иһиттэн тахса сатар сатыы дьэ бириэмэтэ дьэ эн эн эмиэ күүс көмө буола сырыттаҕын дьэ батта дьэ туох тиийбэтэҕэй дьэ биһи аатырбыт бөҕөспүт Олимпиадаҕа тиийэригэр. Олимпиада тиийэригэр причина биллэр бу уолаттар да бары билэллэр буолла. Потому что кини Красноярск противнига Красноярская это. Крамчаков диэн. Ага, биллэр, ага. Инньэни бэйэ кини ылбакка биһиги Гоголевпын ылыахтарыт. Онно этэ смысл. Битте ара баарылар. Сөп. Дьэ, ага. Аны дьэ Николай Петрович туһунан кэпсиэххэ, кэпсиэххэ. Кини тренер быһыытынан хайдах этэ эйигин хас сыллаахтан Прокопий Семеновичта кэпсээ. Дьоруода биоскуоланы хэттон сыллаах бүтэрбиппит. Ол бүтэрэттэҕинэ ол бүтэр ылбытыгар Николай Петрович отуччалаах киһи отут туола илик дьаһамай күннэ сылдьар кэмэ. Онно старший главный тренеринэн үлэлии сылдьар. Биһиги оскуоланы бүтэрэбит. Чурапчыта оскуоланы бүтэрэн баран куоракка киирдэхпит. Ол кэмҥэ кини главный тренер этэ. Олора мен улахан тустубутум диэппин ол кэмҥэ Уро Спартака, Сы Спартака Николай Петрович көмөтүнэн тустубуппут. Караганда куоракка Николай Петрович онно ыйаан үүрэн олох эстэ быста сыттахпытына оччолорго ким да биде тренер киһини кирэппэт ким бар Борис ким Гоша бар Бөрө Гоша мен уонна Бадьай Спартагына Бөрө Гоша Россия чемпион ол тахпытына кэлэн санаабытын көтөҕөн жана ол Роспартака бары үсүөр киирбиппит например Сыры Спартака Антоһуйуска дальше хаалан тустубуппут Оттон бу Николай Петрович туох буолуо аңа бүтэрэн отуччалаах киһи саамай күннүүр кэмэ алдьархай бу дьарык эҥинэ чуоккай хаһыыта-хаһыыта аҥардас көрүҥүнэн даҕаны атын киһи буолар бу киһини таһынан киһи ону таһынан мен бу Николай Петрович уолта бары кэпсиэхтэрэ Биһигини күрэхтэһиигэ дьэһдэр Россия Спартагар, Союз Спартагар, улахан Россияҕа. Бу Кавказтар туохтар алдьархайны бастылар этэ Николай Петрович. Олох туора дудалаах, хаххалаах курдук дьэртил биһиги туохтар. Барыта табаарыстара ити Богатыревтаах иҥин була дьэ. Спартак старший тренердэрэ холобура. Олох антах дьэригэр хүддэ шүдү дьэрэтэ. Олох чахчы дугдалаах, хахталаах курдук дьэрэтибит, астыналаах дьэрэтибит. Олох үөрүүнү кытта оннук убаасталлар этэ. Судейство буоллун, туох буоллун, барытыгар Николай Петрович буккуста даҕаны хадера кыайыылаах өттүгэр барар курдук этибит санаабытыгар. Итинник. А так хаҥа туссан бүппүт киһи оччолорго туох бөҕөтө буолуо, энергия бөҕөтө дьарыктарбыт өнүгүн сүрдээх күүскэ үчүгэйдик Үтэрэтэ биһи олох эдэр оҕолор бар 18 19 олох таҥара курдук көрөр этим Николай Петрович. Ол кэнниттэн элбэх Спартакка биргүллээппит, ону просто ханыыр буолан бүлүгэр аатырбыт киһини кытта неужели бу Суйбаан сибидьи гынан бииргэ үлэлии, бииргэ хамсыы сылдьабын билин ханыырга сүрдээх үчүгэй. Оннук үлээбитэ хаҥнаабыта сүрдээх үчүгэйдик тахсыылаахтык ыһытаан-хаһыытаан оту-маһы оттотунан эдэргэлли Оны бу сахабыт тустуута хайдарыгар эмиэ биир улахан кылаата киллэрбит киһи. Чуокай ба, чуокай. Дьэ өссө биир үтүөлээх тренербытыгар дьэ Иннокентий Семеновичка биэрэбит тылы аха. Дьэ доҕорун туһунан. Мин отто Николай Петрович туһунан аан маҥнай Ханна эрэ 60 сылларга истибитим. Онно бу дьэ Абыйтан тохсус кылаас оҕото кэлэн маны улахан дьону кытта туһунна уонна бэйэтин үчүгэйдик көрдөрдө диэн аатырбыт журналиспыт Иван Кычкин эдэр коммунистка суруйбут уонна бу кини олорор оскуола оҕото олорор хаартыската тахсыбыта. Онтон ыла дьэ кини аатын истэбит. Онтон ыла кинини наар күрэхтэһиилэр аайы кэлэн кытыннаҕына кыайыылаах кини республика оҕолорго чөмпүйүөнэ иҥ буолла диэн ыстатыйалар сыыйа тахса киирэн барбыттара. Ити бэйэтин этэрин курдук кини ахсыс тохсус кылааска үөрэммитим дии, тустууга сылдьыбытым дии. Онтон ол хаҕанааҕы оҕолор үксүлэрэ улахан кылаастартан хаҕалаан дьарыктаммыт. Наһаа билиҥҥи курдук бастакы кылаастан курдук бастакы кылаастан оҕону тустууга ылбаттар да баҕа. Уонна тренер да суох барыта физкультура учууталлара арааһынай холкуоска үлэлии сылдьар, хопхоска үлэлии сылдьар трактористар, хопаттар бэйэлэрэ баҕаларын үһүс разрядтаах, второй разрядтаах значоктарын телогрейкаларыгар иилинэ сылдьар уолаттары көрө-көрө убастаан олох кинилэр эппиттэрин барытын толоро үөрэммиппит курдук оттон кинини эмиэ маҥнай араас спордунан дьарыктаммытым диир уонна кини бэйэтэ хоту дойду киһитэ быһыытынан дьэ эт-хаан өттүнэн олох хайдыылаах киһи ону көрүҥэ үчүгэйэ дьэ биһи хаартыскаары көрөбүт уонна ол кини тустуутун көрбөтөхпүт тоҕо диэтэххэ оҕоһоҕону телевизор да туох да суох ким да киинэ түһэрбэтэх хаһыкка эрэ ааҕабыт ол гынан кини кыайбыта кини дьэ бастаабытын туһунан уонна ото дьонно биһи табаарыстарбыт мин бииргэ үөскээбит уолаттарым Илларион Педесеев Володя Ондороһо дьэ бардахтарына кэллэхтэринэ бу кинилиин элбэхтэ тустубут ол бииргэ дьарыктаммыт уолаттара оннук уол баар дьэ оннук тустар маннык тустар диэ ол кэпсээниттэн биһиги кинини оттон олох билиҥҥинэн ньууччалыы эттэххэ кумир оҥостубут киһибит буолла уонна бастакы тустуктартан кэлин арый дьэ үөрэххэ киирэн баран кэлэ бара сылдьан манна куоракка көрдөхпүтүнэ манна всесоюзный турнирдар буолаллар этэ онно устудьуоннар сылдьан кэлэн тустабыт Онно кини уже тренер иһин курдук сылдьар эбэтэр дьэ ханна эрэ хойуска тустан кэлбит, призердээбит, чемпионнээбит. Онно пока ыалдьыт курдук онно дьэ кэлбит уолаттары Прокопий Шестаков иһин туста кэлэ олор иһин кытта сылдьаллара таҥна хапта сылдьаллары көрө-көрө дьэ биһи астына таххан. Петр Егорович Поповтуун, Алквия Сидорович Ивановтуун, Петр Еремеевич Алексеевтыын, Алексей Малаевтыын сырыттахтарына киһи көрө-көрө астынар уолаттара Вячеслав Карпов, Николай Захаров хайдахтаах курдук кэрэ уолаттара дьэ киһи саха уолаттарыгар көрүҥнэринэн бары кыраһыабайдара диибин диэн тутта-хапта сылдьаллара Холобур оҥостоҕо уҥуохтара көнөтө бу киһи сүнньэ туохта маннык олох үллэ сүнньүлээх киһи кыайа токуруппат сүнньүлээх киһитэ маннык киһини ким, ким кыайыаҕай диэн курдук биһи даарханыыбыт Уонна уолаттар дьэ ол кэпсээннэринэн иҥин эмиэ ол залга киирдээн бу киһи барыларын кытта дьэ киирэн дьэ тустуохха диэн бары куота сылдьаллар дьэ бары тохтуу сылдьаллар диэх уонна барыларын истирэпэйдиибитин дии сылдьар дииллэр дии дии Илларион алдьархай кэпсээннээх мин табаарыһым бу Илларион Педосеев Онно дьэ баатык устаан ураннаах кэпсээтэ. Махтал буолуохтун. Киһи көрө олорор курдук буолар. Манна биһиэхэ эппитим курдук Саха Республикатын физкультура уонна спорка үтүөлээх үлэһитэ буолбут. Былырыын буолбутун дии быйыл. Былырыын. Былырыын буолбут. Аха. Аны түөрт күнүнэн бэйэтин үбүлүөйдээри сылдьар. Онтутун эппэккэ сылдьар. Петр Семенович мне этте. Була ону Хеттон биэһин туолаҕан, хеттон биэскин дии? Туолуохтаахпын. Ого, эн үбүлүөйгэ тиийиэхпит. Билигин Николай Петрович үбүлүөйэ, онон булана кини туһунан эмиэ үөрэннэҕим була. Николай Петрович биһи оттон хака тустуута сүһүөҕэр турарыгар манныгы хараҥаччы туох даҕаны омуна оннук. Тоҕо диэтэххэ Кини тустуутун тустан хаҕылыырыгар били ыраах дружинаттан билигин Белай гора диэн аатырар онтон кэлбит уол бу. Кэлэн оччолорго Илья Васильевич Павлов тоҕо эрэ Абыйга ананан кылгас кэмҥэ баран үлэлээн кэлбитэ. Ол иннинэ Мэхэ Хаҥалас үлэлээбит буолуохтаах. Онон ити сүрдээх тыыппалаах хака тириэнэрэ киһи. Горнай улууһун киһитэ. Ол тиийэн бу уолаттары булан аҕалар. Ол иһигэр дьэ бу кини убайдара эмиэ тустубуттар. Манныгы Россия чемпионатыгар улахан убайа тустубут буолуохтаах. Орто убайа, орто убай Бүөтүр. Орто убайа эмиэ тустан турар. Бу хах иһигэр булчу. Онон дьэ бу Неустроевтарын эдэрдиин эдэр эрдэхтэриттэн, оҕо эрдэхтэриттэн успуорка бары көрүҥҥэ барытыгар чугастар эбит. Инньэ бу уол эрдэттэн дьарыктанан тустан киирэн барар. Уонна олох 19 саастааҕар Советскай Союз спордун маастара буолар. Манна кэлэн өрөспүүбүлүкэҕэ улахан дьоҥҥо оскуола оҕото миэстэлэһэр. Ол ону ыланнар аны хооруу ураһай киэнэ тутуох. Хооруу улахан турнирга илдьэ бараннар туһуннараннар ол турнирга баран тустан, олоо үчүгэй тустан, хооруу дьоннору сөхтөрөн-махтаран быраҕар албастары даҕаны дьиктилэрэ үрдээх. Үрдээн тутуһан тустар эбит. Хамсата сылдьан олох сылбырҕа баайы уонна үрдээх хамсатыылаах киһини хамсыыр киһиэхэ наһаа үчүгэй тустар эбит уонна эмискэ мүтүннэрэн өттүк диэн албаһ оҥорор идэлээх эбит. Ол өттүгүнэн дьэ элбэх оччотооҕу хоҕуру дойду тустууктарын муодалаабыт. И уонна маннайгы улахан тустуутугар ол республика таһар тахсан туста сылдьар. Ол бастакы улахан тустуутугар успуор маастарын нуорматын толорон кэлэр. Оннук баатты. Ол туһунан Уйбаан Хаминович Кыычыкын үрдээн тирэһинэйдик суруйталаабыт ыстатыйалара хаһыакка даҕаны уонна ити хаҕа тустууктара кинигэлэригэр да тахсан тураллар. Ону бу биһиэхэ хаҕа иһигэр ити маннык уонна аны тириэнэрэ Илья Васильевиһин буоллаҕына Николай Николаевич Волковка дьарыктаммыт киһи. Инньэ гынан бу уолу аҕалан бэйэтэ Абыйтан дружинаттан илдьэ кэлэн тренеригэр туттаран барар. Бу киһи инньэ гынан педучилище киириэхтээх аны университет студена буолар. Дьэ онно эмиэ дьээбэ кэпсээннэрдээх. Кэпсиин Онно дьэ университет студена буолан доор. Бу хаха иһигэр баар бастыҥ тустууктар бу бүтүннүү Оччолорго уонтан тахса спорт маастара бар. Олор бары студеннар. Хаха эрин бастакы студеннара, хаха эрин бастакы маастардара. Олору кытары бииргэ быгы эрчиллэр. Дэнньэҥинэн буһан хатан тахсан хаха тустуутугар Неустроев диэн оҕо баар эбит диэн, хоту дойду оҕото диэн. Этэргэ олох дьон норуот номоҕор киирбит тустуу буолан тахсар. Тустара да кыдьык оннук этэ. Бу биһиэхэ ким ыытта бу? Яков Сипсев дии. Волейбол федерациятын илэн саҕалаан өр сылларга үлэлэппит киһибит. Федерация толороочу директор. Николай Неустроев республика чемпионата Николай Николаевич Тарскай аатынан ааттаммыт бастакы сылыгар, 6 сыллаахха улата бастакы сылыгар дии. Абыйга тохсуска үөрэнэ сылдьан кэлэн кыттыбыт эбит. Тохсуска, аха. Отан Улахан дьоҥҥо кыттыбыккын да? Улахан дьоҥҥо номнуо Аха. Ол туһунан эдэр коммунист хаһыакка тахсыбыта. Аха. Саха, ньучча, эбээн тустуук уолаттарын хаартыскатын таһаарбыттар. Онно Абыйтан саха уола Николай Неустроев баар. Ол хаартыска. Эһиилигэр 19 сааһыгар 64 сыллаахха Тарскай бирииһигэр кэлэн фурор оҥорбут. Хэмэн Дмитриевы кыайан кыайа сыспыт, 11 аҕыс кыайтарбыт эбит. Аны Владимир Даниловтын икки киһи Бу республикаҕа бастакы биллиитэ. Хаһыакка кини тустуутун Владимир Варламов, Иван Кычкин уустан ураннан суруйбуттар. 1964 сыллаах республика кулун тутарга ыытыллыбыт. Ол аата Неустроев 19 сааһын туола илигинэ. 18 саастаах дьон. Неустроев өссө биир маастар Сергей Ивановтуун тэҥнэспит. Маастар. Ол олох оҕо дьан улахан маастардары тэбис тэҥҥэ тустубут. Школата. Олох улахан школата оҕо ди. Оннуттан онон ити тустууга буһуута хатыыта оннук буолар уонна итиннэ даҕатан этиэм этэ Николай Петрович студент быһыытынан бу биһиэхэ Дьокуускай куоракка уһуннук үөрэммитэ. Хаха Узасный университета киниэхэ ананан аһыллыбыт курдук. Биһи убайбыт ону буоллаҕына университет ректората Авсентий Егорович оччолорго Авсентий Егорович Мординов диэн биһиги улахан профессорбыт, наука доктора иилээн-саҕалаан бу уол тустан сахатын норуотун ааттатыаҕа. Олус наһаа үөрэтэн буккуйуман Кэмиттэн кэмигэр свободнай расписаниенан сыйдан туттартыаҕа диэн. Үөрэҕин туттартыаҕа диэн. Эти биһи биэрэр биэр предметтэрбитин хорох түҥэннэрин кыдьык өйдүө оны кэмэ кэллэҕинэ өйдүө диэн. Онон Николай Петрович тустан көрдөрө-көрдөрө быыһыгар үөрэнэн уонтан тахса сыл үөрэнэн университеты бүтэрбитэ. Уонна биирэ бен да ЕГУ командатын республикаҕа кини дьэ кэлэр этэ. Студенны сылдьан. Тренеринэн кэлэр этэ. Тренер быһыытынан кэлэр. Студенны сылдьан. Дьикти битти. Оны итиннэ дьээбэтэ элбэх ол ону буллаҕына аны итиннэ Авсентий Егорович онон эрэ муҥурдаммат бу киниэхэ көмөтө диэн үрдэ элбэх. Аны хооруу дойдуга баран бу уол тустарыгар бэйэтэ баран кэлэр. Ээ, дьэ, Семен аха. Билигин халгыы кылгас тохтобул кэннэ кэпсэтиэхпит. Халгыы түмүктээн бараммыт өссө Николай Петрович аатынан күрэхтэһиилэр буолаллар. Ол туһунан Николай Петрович күрэхтэһиитин туһунан Николай Петрович кэсиэҕэ. Дьэ, билигин тохтобул. Өссө төгүл үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр, эһиги Time Out спортивнай биэриини быһа эфиргэ көрө истэ олороҕут. Бүгүн биһиги аатырбыт бөҕөспүт Советскай Союз көҥүл тустууга норуоттар икки аралаах кылаастаах спорт маастара Николай Петрович Неустроев 80 сыллаах юбилейгэр аналлаах биэриини ыыта олоробут. Дьэ, тугур тиийбиппит тренерди сылдьан, студенны сылдьан ЕГУ хамаандатын дьэ салайан этэ диэн. Бэти тустар өссө хамаанда сүрүн тренерэ буолар. Ким кэпсиири халгыы? Николай Петрович. Николай Петрович. А, күрөхтүү. Эн халгыы кэпсээ. Тонно ити этэллэрэ барыта баар. Дело эти оччолорго университекка Авсентий Егорович көҕүлээһининэн факультет аайы саха студеннара тустуу уолаттар олус элбэхтэр этэ. Ити бары итин үөрэҕи бүтэрбит дьоннор. Онон этэргэ дылы университет биһи университеппытыгар саха тустуута этэргэ дылы олох күүскэ хайдыбыта. Уонна бастыҥ тустар уолаттар бары ити устудьуон буоланнар дьэ аата ааттатар гына уонна үөрэнэр идэ ылар гына бары тэринэн үөрэммиттэр. Оттон Максим Николаевич Сибиряков бары үөрэҕи ЕГУну бүтэрбит дьоннор. Онон Николай Антонович Гоголевын учуонай Алквия Сидорович наука доктора, Николай Петрович Босиковын наука кандидата, докторскай үлэтин түмүктээбэккэ бу дойдута мараахтаабыта. Георовын ким Гаврилев Петр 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 улахан учуонай ити профессор итинник дьоннор бары үөрэнэннэр бу хаха тустуутаттан саргыланнаҕай. Урукку тустуктары кэтээн көрдөххө кырдьык бары үөрэхтэргэ үчүгэйдэр дии, бары кинигэ ааҕаллар, ити эппикки курдук араас опералары да көтүппэттэр эбит дии. Барытыгар сылдьаллар дии. Барытынан барытынан хайдыылаах буолаллар дии. Ол иһин буллаана балеты көтүппэттэр, кэнсиэри культура өттүнэн, үөрэх өттүнэн эмиэ хайдыылаах буолаллар. Онон билиҥҥи тустууктар эмиэ ону өйдүөххүтүн наада доҕоттор. Холобур, элбэҕи этиэххитин баара буоллаххына барытынан хайдыаххыт. Холобура, Николай Петрович, ити тугунан кэпсэ, эн эмиэ холобура ыллыыр эбиккин батта. Биһиги булана абыйтан элбэх тустуу ырыаһыты билэ. Ол быһыгар дьэ Василий Стручков эбэбэ этими ыллыыр батта. Манна бу студия кэлэн элбэхтэр ыллаан барбыта. Баһылай да. Аха, Баһылай быраатын Баһылай ыллаан барбыта манна. Гитаранан. Гитаранан олох. Конкурспутугар кыттан иккис миэстэйин буолан турар. Ыллаабыта батта. Бүгүн күрэхтэһэ бараабыттар. Бүгүн кэлиэхтээх ата дии. Лера Николай Петрович, ити ыллыырын туһунан. Э, мен ыллааппын. Э, дьээбилэн этэллэр дии. Хо, остуолга дии. Э. Уопсай, уопсай ырыаларга ыллыбын дии. Ну, Теди оччотоо тустууктар бары оннук үрдээх талааннаах дьоннор этэ. Онтон Дмитрий Петрович Коркин холобура тустуутун таһынан итиннэ үөрэххитигэр кыһаллын, кинигэтэ ааҕын, бу туохха араас ити операларга, балеттарга сылдьан диэн көҕүлүүр этэ да. Ити ити баар этэ да тугар. Баар Дмитрий Петрович учебниктаргын онно арыйдыһаллар. Онтон романнаах Волковың нарыллан Волковын эмиэ нарылла. Олох ырыа аргыстаах дьэр эбит. Кинигэ кыбынаммын. Элбэх уол дьэ учебниктаах дьууп буолуохтаах үөрэнээччилэрэ. Оччолорго ойус буонайа киирэр уолаттартан ый-ыйына сылдьаллар буолла. Хайда ол үөрэммэккэ сылдьыахтарай. Николай Петрович, дьэ күрэхтэһиитин туһунан. Николай Петрович күрэхтэһиитэ ыытыллар, дьэ элбэхтэ. Вот бастаан Николай Петрович ханна көрбүппүн кэпсиим. Эти эппикэ курдук Николай Петрович бу мин үс төрдүс көлүөнэ курдук тустук быһыытынан хайатаам чоропчу үөрэннэм дии. Ол үөрэнэһинэн Николай Петрович туһунан оттон хаһыакка, радиоҕа оччоҕо телевизор да хуа этэ. Радиоҕа нар хайа кэмҥэ спортивная передача бар этэ. Неделя иккитэ да хайтахты. Ким үчүгэй баҕайы. Ити кычкын иин ыытааччы. Ол через уонна эдэр коммунист хаһыат через ситиһиилэрин туохтарын үлэтин хамнаһын интеллигент ааҕар буолар оччотооҕу оҕолор те билиҥҥи оҕо телефоҥҥа олорорун курдук эпте чороччу үөрэнэ сырыттаххына уже это иһин оҕолорго тустан барар кэммэр хэттон түөс сыллаахха сэтинньи бүтүүтэ Николай Петрович биһитини Чурапчыттан биһи үһүө ким Христофор Бүөккэ, Соломонов Бүөккэ, мин Үөһээ Бүлүүттэн Кэрээкин Даниил Апанасьев Коля кэлэннэр бу оччолорго ити Спартайга аттыга Спартак баар этэ. Онно Николай Петрович биһини көрсөн, онно хоннорон маһасыҥыта Москваҕа турнир Космонавтов диэн баар этэ. Ол турнирга илдьэ барбыта. Ол турнирга тиийбиппит киһибит онно Петровичка главный судья эбит. Онно тиийбитин анаабыттар эбит дуу, мантан ананан барбыт эбит дуу. Инигинэн ол күрэхтии биһи үс киһи бастаан, он икки киһи миэстэлэһэн аатыран кэлбиппит. Өссө хорпус дальше очоого үс турнир тугунан турнир сильнейших диэн оҥороллор. Турнир космонавтов, Львов турнир уонна Черновцы турнира бар. Ол Черновцы турнир сильнейших дальше барбыппыт. Ону ол ити Звездный диэн бар Москваҕа. Ол күрэхтэһиибит онно буотта. Космонавтар олорто билин да бааллар быһылаахпыт онно. Ол күрэхтэһиибит онно онно космонавтар кэннэ туспа городок по закрытай. Шөбө заллаахтар иннахтар этэ. Онно икки герой сулустаах космонавы батыһыннара сылдьыбыта. Эпте. Биһа хоспутар киһи сылдьыбыттара. Онно оччолорго ити билигин Кока-Кола барбатта. Ол курдук ойуска Байкал диэн напиток бар этэ. Атыга хуата. Онно булай биһа икки маннык билигин ити кумаа хаалаах дьаһаттаатыллар батыгас. Аҕыс бытык киирэн да хас онно икки упаковканы космонавтар актыллар эбит. Убастаннар ди. Николай Петрович оҕолорун көрдөрдөө ди. Онон онно шөйдү билсибит. Онтон бу кэнники Дюша икки тыынча биир сыллаахха ити туох аһыллыбытар онно үлэлии кэлэн бараммын онно Петрович онно үлэлиир этэ. Бииргэ үлэлээбиппит. Эпте онно ити тугун онно Николай Николаевич Волков баар тренерэ. Онно Николай Петрович баар тренер диир. Эпте десятый школаҕа мин була завучтуубун. Десятый школа онно Прокопий Ивановичтыын үлэлииллэр. Онно миигин ыҥыраллар онно. Алдьархай үчүгэй уоллаахпыт дииллэр. Кэлэн көр дииллэр. Кими Мамедов Тимур. Ол биһэлиир ол Мамедов Тимур буда кэнниги уола Юрий Николаевич ким кэпсээбитэ оҕолорго олимпиаданы ылбыта, молодежка Европаны мири ылбыта, до 23 мири ылбыта. Билигин бар Москва олорор. Кэргэннээх оҕолох. Дойдутуттан баран тустубута. Азия оҕолорун эмиэ кыайа дьибитэ Азия оҕолорун. Ото бу Николай Петрович турнирын санан ахтан санан аһар буоллахпыт ити 2006 хэттэ дики Сайсарской округка ким Садовников Дмитриевич баһылыктан олордоҕуна онто хаалаабыппыт. Онто хаалааммыт дьэ бу билиҥҥээҥҥэ диэри бу пандемия булуор диэри сылаа ыытыллар этэ. Онтон бу пандемия кэмигэр тохтоон баран бу бу бөс сыллаах ыыппыппыт. 25 школаҕа. Ким Иван Юрьевич директор хайамыт онто округ химии баар буолла дии. Тугунан Сайсарскай округ иһинэн аһаҕас куорат турнира диэн аатырар буолла. Онтон ыла бу икки сыл буола-буола ыытарга диэммит бу быйыл эмиэ Оча хаас төгүлүн буолар. Ити буола онтон он бэһис он бэһис он алтыс төгүлүм буолар. Ырааппыт эбит. Ыраата. Те биһи основной биһиттен тустубут уолаттар бары Николай Петрович турнирын через астахтара диите. Холобур 15 сыллаха аан дойдуга тустубут уолаттар бары. Это Конечников, Иван Конечников, Петя Константинов, Егор Гоша Слепцов биин бары тустан. Аспыттара. Быйгы тустууга буллаҕына 190 кытынна. Бу аспыт субатары пятница хабата буолбута. Онтон 102 улуустан кэлэннэр. Ол иһигэр Абыйтан аҕыс оҕо кэлэн кыттыбыта. Оны абыйдар биир мэтээллээхтэр. Наа үчүгэй. Бу историяҕа киирбит. Оны биир момента кэпсиэхпин сөп. Петрович бэйэтэ билэр. Ити Союзка бастыыр ылыгар мүттөрөбүт дойдубар бөтүҥҥэ такка сылдьыбыт эбит. Онно куттууну оҕонньор диэн отоһут баар этэ. Онно таххан тобугун уонна ханнын оҥотторбут. Ол ону хайаан мин бөтүн таһдьабын хайаан кэнники мин үлүһэр тахпына бөтүҥҥэ иккитэ да хаһдьыбыппыт. Аны бөтүн тустуктары диэн турнирдаатыбит. Эпте куттуна оонньор диэн. Настроептар диэн. Эпте ну төрдүлэрин хайабытара аймакты булуох курдук бата. Сөп, сөп. Дьэ, Николай Петрович, оттон билиҥҥи тустууну, дьэ, ону эмиэ хайаан да ыйытыахпытын наада, билиҥҥи тустууну хайдах ыналлыгыный? Тустууктары уопсанан билигин холобура иһиги кэмҥэ кэнниттэн дьэ ити үйэҥ аара буолла. Ити Роман Дмитриевтаах, Уйбаныаптаах, Пенигиннэр өрөгөйдөрүн кэннэ, дьэ, ону Олимпиадаҕа хаһан мэтээлкэлиэй, уосан туох тиийбэтий, бээн санааҕын опыттаах дьону быта ыйытабыт. Аха, ииттэн. Билигин тустууну хайдах ыналыгыный? Тустуу онча хаалар диэн этэр кыах суох. Лучше итинтэ толкуйдаан көрдөххө оҕо боо инструмент баа баар эбит. Момент курах түөр көрдөх хакаларга уосан талаан баар эбит. Онон эрин хөп. Эс Олимпиадаҕа да биир икки иһэттибин иллэр көбүөригэр. Улахан билиэхпитий билиэн. Онон кэскил баар эбит. Эрэллээхпин бээ. Сөп, ити маған наһаа үчүгдүк этэн аһарбытын дии. Дмитрий Петрович Николай Николаевич Волков биһигини холобура күүстээхтэри талан, миэстэлиһин сөптөөхтөрү талан Минскэйгэ, Москваҕа илдьэн күрэхтэһиининэ дии таһаллар этэ. Онно Советский Союз сборнайын кытта дьарыктанар этибит диэн. Ол холобура төһүү күүс буолбута диэн миэстэлэһэргэ. Ити эбэсээннэ билигин даҕаны тренердэргэ свышымҥа тэбэни. Уолаттары иллэ барыахнаада. Тбилиски турнирга антах буолар күрэхтэһиилэргэ эбэсээн. Онон улахан күрэхтэһиилэр барыта ол диэки буолаллар. Хөптө. Онон уолаттар баран ый наһаттынара. Дьарыктана дьарыктана. Иннэ кэннигэ упущение элбэх. Муҥурдахпына. Сөп, онон баҕар ким эрэ хайыа диэн. Ылыныы диэн. Ылыныы. Диэн хайыы пыллаҕа диэн. Оннотон Сыбышымнар ылыныахтарын наада. Ылымматахтара ох. Сөп, уонна бу Николай Петрович үбүлүөйдээх сылыгар өссө туох-туох тэрээһин буллай, буолбутай, буолуой. Николай Петрович бу аван саһар хаамы улахан турнирын ыыттыбыт. Уонна буолла бэйэтэ товарищтарын аймактарын мунньан Европаҕа үбүлүөйдээбитэ. Улахан кини көлүөнэ тустууктара тустууну халайбыт Макар Макарович Яковлев, Петр Егорович Попов кэлэн үчүгэй ахтыы оҥорон барбыттара. Уонна ол бу эн передачаларда таайымат кэпсэппиппит өр буоллабаттар. Оннук оннук Атырдьах иһин уон төрдүөр такыахтаатыбыт дигинэн. Төрөбүт күнү онно ту опуска баран хаалбытын. Оннук Сөп онон сүрдээх элбэх киһи Баала Федорович үчүгэй баайы бэйэтэ тугунан телевидениеҕа таһаарбыта телевидениеҕа, хаһыакка сөбө статьялар уһуруйан ровно атырдьах ыйыгар кэмигэр. Петр Семенович Павлов интервьюта тахсыбыта. Кэнники то кинигэ кинигэ хайыннаада Кинигете урукку кинигете тахсан турар. Уруккута хаһан тахсыбыта Хотугу холорук диэн. Биир дойдулааҕа үөлээннээҕэ Николай Ребров Хотугу холорук диэн ааттаан суоллаан дьон интириэһиргээн ааҕар кинигэтин таһааран тураллар. Тугун наһалгыы билигин ол үлэтэ хамнаһа хайдах буоларын биһи билбэх буолла. Сөп. Ол бүтэр ол Николай Петрович үлэтин биэс оскуолаҕа үлэлээн хайабыт. Ол эттим бүтэһик көрүнээччитэ ким Тимур Мамедов диэн кэпсээти. Биир чааспыт олох тигинэ чаасты. Бу аҕыйах күндэ хаалла биэрби бүтэрэ. Онон Николай Петровичка биһиги хаамай хүрүнэ диэн доруобуйаны баҕарабыт. Доруобуйаны нус-хас олоҕу, оннотон өссө даҕаны аныскы юбилейгэр бу студияға көрсүөхпүт диэн эрэнэбит олох. Оннотон манна курдук халгыы кэпсэтиэхпит. Өссө бэҕэ этиэхтээхпит. Күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр, манан эпиирбит түмүктэнэр. Чөл доруобай болун, аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.